I teraz taka przepiękna kompozycja też z Ameryki Południowej. Besame mucho, czyli całuj mnie mocno. Jest to przetłumaczone z hiszpańskiego, gdyż właśnie Ameryka Południowa właśnie głównie tam język ma różne tam dialekty, ale sam język jest językiem hiszpańskim. To jest właśnie z hiszpańskiego. Teraz taką dosyć trudną kompozycję. Jest to melodia, raczej jest to piosenka z repertuaru muzyki poważnej, klasycznej. Wykonywali ją najwięksi śpiewacy. Między innymi tak bardzo charakterystyczna, tak się zapamiętała w wykonaniu Andrea Bocelliego. Time to say goodbye. My się jeszcze nie żegnamy, ale taki tytuł piosenki, Time to say goodbye. I ten właśnie utwór, tę piosenkę zagram również na dwóch fletniach, tak jak Amazing Grace. Chciałem tutaj powiedzieć, że dlatego mam tyle instrumentów, bo każdy instrument ma przypisaną odpowiednią tonację i jeżeli ja zmieniam tonację, to też zmieniam instrument automatycznie. No to zapraszam do wysłuchania.